Mamaya na kayo. Tapusin nyo muna si Nog kasi magtatatlong balik yan. Go. Nog, iwalay mo yung paa mo. Isa, balik. Dalawa. Last. O, talon. Nog, talon. Taas mo paa mo ha. Back pedal. Taas kamay. Good. Next, Andre. O, bilis. Bilisan mo yan. Isa pa. Bilis. Oh, go. Bilis. Talon. Paano talon dito, Tawi? Yun. Eh, si Charles sa sunod. Charles, ikaw na. Ay, ano, jumper bola mo? Charles, bilisan mo rito. Huwag magkadikit yung paa. Go. Isa pa. Oh, jump. Taas mo, Charles. Oh, back pedal. Eh. Ikaw na, bap. Good. Go. Ayusin nyo. Uy, bap. Isa. Kulang ka dito ng dalawa. Ulit. Go. Good. Balik. O, talon. Back pedal. Tantan, ikaw na, Tantan. Tantan, ikaw na. Tantan, ikaw na. Bilisan mo, Tantan. Bilisan mo. I'm safe. Bilis. Tanabot to. Uy, tanabot. Sana, abutin mo to. Okay, pabayaan mo siya. Babagsak yan. Tingnan mo pag nagdikit pa yan. Talon. Jump. Back pedal. Ito, mandakaya talaga to. Kahit kailan to. Taas kamay. Ikaw na. Bilis. Go. Lateral, oy. Yung daya mo eh. O, talon. Back pedal. Nog. Ay, tapos ka na ba? Ito, ikaw. Enjoy mo ngayon. Lateral. Balik. Go. Ano? Takbo. Ren, ganito ren. Go. Balik. Go. Okay, bayaan mo yan. Butas yun dami. Tingnan pag tumasok kami ni Tantan. Ayaw mo. Charles.